Уяв ҫине уяв. Ачасен кунӗнче пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпани те черетлӗ ҫитӗнӳсемпе савӑнать. Хӗпӗртемелӗх икӗ сӑлтав. Пӗрремӗшӗ наци радиовӗ хӑйӗн хумӗсене ку таранччен ҫитеймен районсене илсе тухрӗ. Иккӗмӗшӗ наци телекуравӗ паянтан «Орион» текен спутника тухать. 8 ҫул каялла янрама пуҫланӑ Чӑваш Ен наци радиовӗн кӑларӑмӗсем 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумсемпе республикипех сарӑлаҫҫӗ. Ҫавах та хӑш-пӗр районта вӗсен хӑвачӗ ҫителӗклех пулман. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа вара Чӑваш наци радиовӗ республикӑри Хыпар-хӑнара FM 106 та 7 хумпа Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Ҫӗмӗрле районӗсене илсе ҫитерӗ. Чӑваш наци телевиденийӗ савӑнмалӑх сӑлтав пур. Раҫҫейри чи пысӑк спутник операторӗсенчен пӗри ӑна хӑй хӳттине илет. Паянтан пуҫласа спутник телевидени «Орион» компанин телекарта абоненчӗсем те пирӗн куракансен йышне кӗрӗҫ. Чӑваш Республикинче тепӗр 70 000 ҫемье тӑван чӗлхепе янракан телекӑларӑмсемпе савӑнӗ. Ҫӗршывӗпе вара телекартӑн 3 миллион ытла абонент.